Kiiō ilo iien in program in ekōṇaan bar kakeememej kōj wōj juon kōttan ke awa in ad wōj pitōk pein bwebwe im jiṃṃa, ak kōjepḷaak likḷọk iien in ñan ad wōj waat ta ko kobban raan ko wōj remootḷọk. Innām ilo iien in ekkar ñan oktak ko jaar kōnono kaki, jejāmin bōktok juon jabōn kōnnaan bōtaab ewōr kajjitōk ko rekar itok. Ejja ñan program in wōt ñan ad kōmeḷeḷeik jet iaan iiōk ko ebwe aer aorōk im rekōn jipañ dāpij ājmour eo ad wōj ñan kapen ānbwinnid, āinwōt ad meḷeḷe kake jān rūtto ro ad. Im ilo iien pitōk pein bwebwe im jiṃṃa in, ewōr ruo iiōk ko eḷap aer aorōk ilo jeḷā ko ad, program in epojak in kōmeḷeḷeiki ñan koṃ āinwōt kajjitōk eo. Iiōk eo ṃoktata jenaaj katak kake ej del. Iiōk in del ej juon iiōk in ṃakṃōk, kōṃṃan jān ṃakṃōk, im koba eḷ, im men ko jet, ijoke wāween kōmatte eoktak jān ad kōmat ṃakṃōk ilo raan kein. Im iiōk in eḷap an aorōk ippān rūtto ro ad kōn ke ej ṃōttan ṃōñā ko kijeer ilo iien tariṇae, ak ñe rej kōṃṃani jerbal ko reḷḷap. Del in katak kake ej kōṃṃane jān ṃakṃōk. Wāween kōṃṃane, kwōj rupe juon jibwilin ṃakṃōk ak juon kooḷọ, men kein jenaaj kōmeḷeḷeiki tokālik ta meḷeḷein naan kein jibwil im kooḷọ, ak doululin ṃakṃōk ko eṃōj kōṃṃani. Ṇa ilowaan juon jāpe kwōj lije, ej ṃōj naaj kōpejḷọke kōn dān. Ñan joñan kwōjeḷā ke enaaj eṃṃan wūtōn bwe en maroñ en jab pen ak en jab pidodo. Eḷaññe eṃōj an pejlọk, kiiō kwōj ta ke ḷalem im men dekā ko reddoulul im reḷḷap, jej lem ekkāālel tok dekā jān lik. Dekā rej ba dekā ajaj. Im bōk item jen kijeek im ḷak ṃōj, ḷaiki kōn dekā, ej ṃōj naaj kōmatti dekā kein ṇa ilowaan kijeek in. Jabdewōt ro rej roñjake iiōk in eṃṃan ñe rej je bwe ren kajjioñ ṃōk im lale ak bōk ṃool in iiōk kein an rūtto ro ad. Eḷaññe eṃōj an eṃṃalle dekā kein, ilo iien eo kwōj iiōke wōt ṃakṃōke bwe en jab jok, kiiō kwōj jometo juon ṇa ilowaan jāpe. Ḷōmṇak ṃōk ñe dekā eo eṃṃalle, ak kwō ḷak jibwe im leḷọk, emat rājet in ṃakṃōke ke kijeek eṇ ilo dekā eṇ ekōmatte. Ṃakṃōk eṇ ejjab pād ioon kijeek, ej pād wōt ilowaan jāpe eṇ. Ak kwō letok juon dekā laḷ, im ḷak likūt ṇa ilowaan, eḷak eññoḷọk emat rājet in jāpe. Kwō bar katuwe juon dekā jān ilo kijeek eṇ, ak kwō kwaḷọk dekā eo juon jān jāpe eṇ, ej ṃōj naaj jotok ṇa ije ej jañin kar mat. Jilu im men dekā emat aolepen iiōk eo ilowaan jāpe kileplep e. Eḷak mat, āinwōt ñe jej bar aujeke ioon kijeek. Kiiō, eḷaññe eṃōj an mat, kwōj raanke, waini, im penpen. Eoktakḷọk ṃakṃōk in jān ṃakṃōk eo jej aujeke ioon kijeek. Kōnke joñan an mō im pen, kwōmaroñ kekakeḷọk im etal im 20 ñe ej jañin ṃwijkōk. Ṃōñā in ej juon ṃōñā kapije ñan tariṇae. Innām rūtto ro rekar loe bwe kōmat eo ie eḷap an oktak jān kōmat eo jej kōjerbale raan kein. Kwōj kōpejlọk ṃakṃōk eṇ im takeḷọk ṇa ioon kijeek eṇ ej ṃōj naaj aujeke ñan iien eo ej mat. Ḷak iiōk jab in del, ekwe jej iiōke wōt ṇa ilowaan jāpe im kōmatti dekā kein im letok im rej make kōmatte ṇa ilowaan jāpe. Kiiō, ālikin an dedeḷọk aṃ piniki, kwōj bar bōki kilka me rej dāpij dekā e, im piniki. Ej kab men ko eḷap aer ennọ kein, im aorōk in iiōk in, kōnke ṃakṃōk ilo ṃool, jimettan wōt awa eḷaññe kwō ruṃwij emōñ, kōnke waini eṇ ej kamōñe. Ak waini eṇ me kwōj raankeki im piniki ṇa ippān ṃakṃōk in del in, ej maroñ pād iuṃwin allōñ ak ejjab jorrāān. Kōn kajoor in mate ilo ṃakṃōk e kab wāween oktake ie ilo kain iiōk in. Im eñin iiōk eo ṃokta, program in ekar kōmeḷeḷeiki kijjien kajjitōk ko tok del. Eo kein karuo, tipjek. Tipjek jej kōṃṃane jān erin bōb. Rūtto ro rekōn jab joḷọk erin bōb. Āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā ke raan ko ṃokta, ejjab kajoor ṃōñā ilo Ṃajeḷ in ad. Kōn men in, raar kōjerbali ḷōmṇak ko aer, ak lōḷātāt ko aer ñan kōjparok jabdewōt ṃōttan ko ilo bōb. Bōb eo rej kōṃṃan jekaka jāne, rej bar kōṃṃan mọkọn, Rej kōṃṃan Peru im aolep men jāne, ak ār eo ejjeḷọk enaaj keakake. Kōn men in rūtto ro rekōn kōṃṃane ilo wāween eo eo. Ñe rej okoktok bōb, rej jab ḷōtḷōt bōb, ak eḷḷōt bōb im umuum, ak rej kaiiōiō. Im uṃwin ṇa ilo uṃwie. Im eḷaññe emat, kiiō rej bōki wūdikan jān ār eṇ, im bukwe ijeṇ unin ār eṇ, ej ṃōj in ak rej kōrrājete, im kijeeke iuṃwin aḷ. Ḷalem men aḷ in aer kijeeke, eṃōrā. Eḷak ṃōrā ār in, elukkuun mera āinwōt bōlōk ko reṃōṇakṇak. Kiiō rej itōm lije im ruje. Etal, etal, etal im ḷak ittipdikdik im āinwōt ṃakṃōk, ak bauta ko rettipdikdik, kiiō rej ṇa ilo bōjọ ko, im ej pād iuṃwin allōñ im iiō. Ār in, men in me jej joḷọk. Etal im ḷak iien kwōle kein, rekwaḷọk tok, im letok jidik dān, im uti, im tolaiki āinwōt bwiro. Ñan iien eo me enaaj eōnōn im koba ippān doon, kiiō remaroñ kāreiki kōn ṃōttan ṃakṃōk, ak jabdewōt wāween, ak emaroñ eñeṇ wōt, ej ṃōj in ak rej kanne bōlōk, im umuum, āinwōt ñe jej kōṃṃan diin ke ijin Peru. Eḷaññe ej mat, ekwe, eḷap an ennọ. Ennọ jān mokōn ko jej kilọki jān lukkuun wūrin bōb eo. Ekwe, etan iiōk ṇe, tūpijek. Im eḷaññe koṃ kōṇaan kaṃoole, ekwe, ār ko jab julọki, me ār in bōbrot ṇe ej umuum, ak koṃwin kajjioñ ṃōk bukwi, im kijeeki ej ṃōj in ak liji bwe ren ittipdikdik, ej ṃōj in ak kọkoṇi. Ñe jab, kwe iiōki wōt ilo iien eṇ. Kabok dān, letok jidik dān im tolaiki āinwōt bwiro ej ṃōj in ak kapijlọk ñan joñan eo eṃṃan, etṇa ilo bōlōk im uṃwini. Ak raan kein kwōmaroñ etṇa ilo paan ko ak men ko rerrabōlbōl im uṃwini. Ej ṃōj in ak kwōj kajjioñ ṃōk ṃōñā. Eḷap an ennọ im kar eñṇe ṃōttan iiōk ko ad ilo aelōñ kein āinwōt kajjitōk ear itok kake. Im kiiō, jenaaj bōjrak ijin jān iiōk in, ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in. Im ilo iien in, jenaaj bōktok ñan kōj